Productos ganadores en China, parte 7. Y en esta ocasión tenemos este espectacular ventilador de 5 velocidades que además tiene para tú colocar el celular, cargarlo y además tiene un aromatizante interno. Este bebé vale $2.4, se está vendiendo aproximadamente en Amazon a 10 a 12 dólares. Tenemos que son 60 piezas por una caja y 0.07 CBM también en una caja. Esta es la referencia, un producto súper ganador. Si quieres saber más acerca del mundo de las importaciones y que sean rentables para ti y para tu negocio, sea virtual o sea físico, sígueme para más contenido.